Mario Sto bene a 20 centesimi? Sto bene a 20 centesimi? Sto bene a 20 centesimi Sto bene a 20 centesimi Sto bene a 20 centesimi Oh, lo sto facendo Bravo, Savadour Ecco a te, Francesco Ecco il grande rivale, Francesco Tiro 2 euro Prendi, posso finire un'altra? Un po' Attenti Ce ne lo cambio Mezzo Uno e mezzo Due, sei, sei e mezzo Sette e mezzo Bravo, complimenti Ecco, dimostrato su internet Questo è vero Ibra, ibra Ma cosa da commentare? Niente, che sono un po' Ma ci è? Mannaggia Qui accidentally Non lo so spiegare E le tue Ma... Ma non lo so Ma non lo so Ma non lo so Come fai? Savadour? Tu dovevi prendere un banchetto? Non lo so, ti prendo i carti e ne escono, che ne so io Non lo so, ti scatti il carto Non lo so, ti scatti il carto Non lo so, non lo so, non lo so Non lo so, non lo so No, no, lo sappiamo Volevamo documentare questa cosa Se la gente non ci crede Che è il pedaggio? Bello Mario Come si posa tu? Ehi, hai deciso di chiamarti che io non faccio Sto bene, va Sto bene Sto bene Chissà la seconda volta che cosa fai? 12, 14, 14 3 volte l'euro E ora quando ti vieni? Ma se mi porti un bancho Se mi riesci a fare un bancho Erano vinta io Prima o po' se mi porti un bancho E se ti prendi un bancho E se ti prendi un bancho E tu guardi un bancho Tu basti cappato con me Prendi un bancho 5 Tu guardi un bancho Mi fai un bancho Vabbè, mi sa che tutto va Mi hai ricorato Qua è? E' spaccato qua Quanti sta sotto? Vai Alessandro Ok Questa la carta Vediamo Sto bene 10 Tutta lì In 10 prima Tu, ora quelli 10 euro Ha già puoi fare un sanno Eh va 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 Ah che si può fare un giro Allora non mi piace Prima di poter fare Sto bene No Sto bene Sto bene 15 e 10 No 3 me lo cambio Mezzo 1 4 7 Dai Tutto un gioco Tutto il bazzaletto Merida Quanto hai fatto con me? 3 vinte Mi ha fatto già un mì Non è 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 un mì Chi sa? Di euro Ma chi sa? Ma chi sa? Ma chi sa? Ma chi sa? Mario Mario ho qualcosa da commentare? 2 2 2 3 La vita si vince si vince La vita si vince si vince Si vince 50 euro si vuole che non c'è 50 euro? 1 2 6 E' un po' di fanglubo 50 50 3 pezzi 7 euro 1 50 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 51 51 52 53 53 54 54 54 55 55 58 a me la botto sono buoni eh 5 7 ma tu vuoi che vuoi stare con la retta non ti dimenticare mi dimenticare passa a pieza 5 4 me lo cambio mezzo, 1 e mezzo io mi chiedo Rosanna della Rocca non mi chiedo non mi chiedo non mi chiedo non mi chiedo 6,13 non mi chiedo allora il trucco mio è poggiare il dito nel culo come si chiama? dito al culo se tu mi chiedi camminare un giro cammina cammina sto ben 10 centesimi sprecato proprio sprecato proprio stai sentito dietro stai sentito si fai spaccato a fare meglio spiegato vieni tu spaccato grazie piaccato che piaccato mi chiedo